Grazie a tutti. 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 un po' di mod, a un blocco ebbe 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 un pinocchio ebbe ebbe no, siamo uno pari se vincere uno ebbe, andiamo all'altra ebbe il mezzo gli consente di campare un turno questo non è che fa danno per l'effetto di vabbè questo è mio vabbè c'è vabbè c'è disuniscono vabbè allora aspetta che è il 2002 ah no lo devo fare prima ah non c'è ma quanti per le pasta? eh no fa un magister all'entrata poi si risolve demain ok e poi scapisca è perfetto compagno poi il face deve risolvere un'altra un'altra fai niente site devi sapere solo esatto devi credere in te vai vai shangar è una lente almeno due prima già tu sai che ti vissi iniziò io ne le fanno tutte sicuro si vabbè si perché c'è niente specchio non si sa che cosa infatti questo è che ti vedete a sorpresa non si sa eh fai fai sinto ascia quando ti vede l'asce perchè hio e di solito sono tutte le cellule no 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 filho se no la mia Ma io credo che lo sapevo, di Ash pensavo pure. Che bello giangelo me ne capite? Inchia bello giangelo! Oh, quando ti ha pattuto con me! Si! Moreno! Moreno! Ma però tu mi dici, ma che sto posso fare? Ci faccio partire e vincere, capisciò! Spantuzza me inizio, colpo di scena! Menù male che inizio spantuzza! Menù male! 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 Piccio! Tu l'hai fatto la side per andare a secco! Per andare a secco! Piccio comunque per fuori non fate casino, non parlavo! Di che lo so sto qua! No! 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 Piccivi! Si ha subito pe, c'è un pao scusato! Fu noti! Jon. Ma non è già con! Andеся con… and Storm Team, guard ako solo… È che V corona mi sosten Up! alternative! Buon appetito! Mica per un attimo c'è stato il peggio Per un attimo c'è stato il punto del schieno Tutti eravamo lì Ma non è un attimo Ma non è un attimo La panna ha toccato con l'effetto Allora posso toccare Il geno c'è nella schiena Dimi se vede Ok, già il ciccio mi ha detto che balai un pugno Ma tu Staccava un mazzo No L'anzona è giocato E' in piena cimitero Non ho ragione tu Non è senza Vabbè con un po' Mi posso inviare per il regionale Esatto Ma mi sbagliate tutte oggi L'anzona oggi È arrivato Aaaaaaah Mica nulla Che animale Daniel Ti do la spada sacco E' un'esercizio Come io Non so cosa è che è venuto Pocciare Si Ma Se volesse una Bucca Ocazze Ci vorrei Carte in mano Una perché io non lo posso BOD! Siiii! Quei culo! Che culo! Aaaaaaah ma tagliato! Che cosa devo fare? E ora si dice come è un'altra volta No, c'è il duet Io non avrei spaccato assenza Guarda, ha scatti una calta in mano e frena pure e tenendo tutta INVITO E lui ha un pasta più seconda AUHIIII Attenzione, si è contento Stai cos'è, adesso sta spandulando Sei comune, che pesca calcio È andrea Io devo lasciare senza chamo di No Per tutto un amore Senza spazzolto No, insomma, non ho fatto i testi da te Guarda, lasciare la spanduzza che lui sa date, che ha il sinto su O una pesca a te sa Non la stacca sti cosa Ti attesa in ora, vai Demise, Demise Nella dei 6 Tempo 2 secondi la la Demise Era dei notti spuntava Demise Che absurdi romano Non se ne accorge Attacca Ultima turno Prova a attaccare Scusate, vola me in vero Ti manca, attacca Grazie